Ruangmei Naga Council, Taiphai Ruang Rial na, mei tuang chaeng e tagut pan the. Mei chaeng tak kaning guang la kena, saengzi kutang nimei tuang chaeng tei, mei tuang twn rui na starting point sw pan the. Mei gangmei highway khat kumna gang kamei na, Khuiruak gut kan the. Khuiruak gang tang mak na hei tagut pan the, tagut pi ganv khou, Singai dam the, Singai dam khou rui na Singai namdai ku puni, Singai namdai khou rui Chuangphun pat puni, Chuangphun khou rui kai ngai kena Khuiruak chaeng kai dat puni, Khuiruak tuang lam ta kai kena saengzi ku kena, highway direct kuna sw ru rong the, mei tuang twn ta sw ru ganv khou, Khoupum rui na patmei ni tanu the, kumna khou Tamenglong Noney rui kaimei ni chaeng hei, taw taw ta bammei Ruziang Tiang chaeng ta bam khang chuang, khwang khat makhai duai hei, nana tat ni the. Na meic guayna mei khou tan how thang namei ganv khou, meic guayna cooperation tiilou o, Taiphai Ruang Rian tuang RNCM team na tan thau rey puni, kum kanei nai ta meic guayna mei ta, mei tuang chaeng e ta luai mak san, tan kai puni, karum kha raumei re kazauhna, meic guayna, Chuangkuam dungclou pu twmei hei, meic guayna khou media tuang, dhang khou tikum tuang the, thunc khou the.